Charlie Song Central Committee pen penidak samilang so hawalong na kahumri kela pohanlo peni KSA Bukalia District Committee pen chapatir piponsi da samilang so along KSA branch labang so pothot arpu kachel arpon amai se peni padopon lo pasia peni kang vai pon na president ke lapu Pritom Peron lo lapen a secretary bang ke long charibe alang litum kadok be dak office long office burial dolo lapen member teman dolo si isi bangke lo litum Central Committee hoi pen stami pini alang litum sonsuria side open pini darlan cheton pen alang litum labang so ar punang deng don hai bangke lake choro reone litum Karbilo Charlie Song Central Committee pen stami alang litum andeng pon pi pamelo ki bang jelang alang litum labang so hawar samilang so hawar long kat paching thur jibhan ki paprang dun jibhan on anabang alang litum pendak video sore bang cepat coy pon long po sining ke thedolo litum Karbilo Charlie Song pen stami athe ni litum ke mangi lo Karbilo Charlie Song ke ili tum khai ke papi ho padim long besi litum ong dung abang ke litum homri dampen chethan chemon dampen si pini penang andem kapachala ri phan kabor ilong se litum dolo ke dam tang por pen stami non dak stami sining ke thedolo la non hejong ke pini ke deng pon long abudi dum stami alang litum bang misen ben la sohawar pachala pon bang ke klemon pupusi ninge thedolo nili mai phu ar pu ke deng long la ke arna mahir jumelo mate si ko pailo pusi nili ning thelo la pente choro lo pu Bukalia district amai phu phanta la pente Central Committee pen ke wang mai phu pen chenglok pena nari sang ho tun aphan stami nili tu mahin pen mate nili jongjung pen stami nili choro pon padak samlang su locally ke tamana problem do la pente issues do jasmet ke nil tum non mat ke claim pon ji pu mat ke nil tum chingwai velang staminil tum ning ke mat hado je ladak lo Charlie o samar penan do la tum pharman nil tum eson sonia kam claim pon ji pu si nil tum mahin pen matha pon la sinil tum ang bong chingwai thu si la bang so step bang nil tum deng pon thu po Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.